gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, terima kasih ya Bapak Ibu yang udah menyempatkan atau menyempatkan waktu untuk mendengar penjelasan ini. Jadi, perkenalkan saya Nisha Fatia dari mahasiswa S1 Keperawatan Universitas Mutia Utama. Jadi di sini saya akan melakukan penjelasan yaitu batuk efektif dan napas dalam. Jadi sebelumnya Ibu Bapak tahu nggak apa itu batuk efektif dan napas dalam? Belum ya? Belum. Baik. Jadi batuk efektif itu adalah teknik batuk yang dilakukan secara terkontrol dan kuat dengan tujuan untuk mengeluarkan sekresi. Jadi sekresi itu bisa disebut sama orang-orang biasanya reak ya, atau hak ya. Lalu dari saluran nafas bagian bawah. Jadi setelah dilakukan batuk efektif itu bisa mengeluarkan dahak dari saluran nafas bawah. Lalu di sini ada nafas dalam, adalah teknik pernapasan yang dilakukan dengan menarik nafas secara perlahan dan maksimal melalui hidung hingga paru-paru terisi penuh. Kemudian diikuti dengan menghembuskan nafas secara perlahan melalui mulut. Nanti kita praktikkan di akhir ya. Lalu di sini ada tanda dan gejala keberhasilan batuk efektif dan nafas dalam. Jadi tanda dan gejalanya di sini keberhasilan. Yang pertama itu ada batuk efektif. Jadi tanda dan gejala keberhasilan batuk efektif. Jadi yang pertama keluarnya dahak dari saluran nafas. Jadi kalau misalnya kita batuk terus keluar dahaknya, berarti itu kita berhasil batuknya. Lalu tidak ada bunyi nafas bersih atau berkurangnya wheezing atau coughing. Jadi nafasnya tidak bunyi mengi yang kayak bunyi nyi gitu. Lalu ada penurunan frekuensi batuk yang tidak produktif dan meningkatkan saturasi oksigen SpO2. Muka tampak lebih rileks, tidak menunjukkan distres pernapasan. Tidak ada tanda-tanda retensi sekret seperti nafas cepat atau nafas dangkal. Lalu ada nafas dalam, peningkatan ekspresi di dada secara simetris dan inspirasi. Penurunan laju nafas lebih tenang dan teratur kalau misalnya nafas dalamnya dilakukan, jadi kan nafasnya udah lebih teratur. Lalu ada peningkatan SpO2 atau oksigenasi, berkurangnya penggunaan otot bantu nafas, peningkatan kenyamanan pernapasan. Pasien melakukan pernapasan terasa lebih lega kalau sudah dilakukan tindakan nafas dalam. Lalu di sini ada komplikasi batuk efektif dan nafas dalam. Meskipun bermanfaat, batuk efektif juga dapat menimbulkan komplikasi, terutama jika dilakukan terlalu sering atau dengan tenaga berlebihan. Itu bisa adanya nyeri luka operasi. Misalnya kalau si pasien ini atau salah satu dari ibu bapak itu yang punya pasca operasinya masih baru, terus ibu melakukan tindakan yang batuk efektif yang sangat bertenaga, itu bisa ada rasa nyeri di dalam tubuhnya karena ibu kan baru pasca operasi, baru selesai operasi. Jadi kalau misalnya batuk efektif boleh, tapi tidak terlalu bertenaga. Lalu latihan nafas dalam umumnya aman, tapi dalam kondisi tertentu bisa menimbulkan komplikasi seperti hiperventilasi, nyeri dada atau ketegangan otot, lalu kelelahan. Selanjutnya ada penatasan batuk efektif. Batuk efektif adalah teknik batuk yang bertujuan untuk membantu pengeluaran sekret dari saluran nafas secara efisien tanpa menyebabkan kelelahan atau cedera pada otot-otot pernapasan. Tujuannya mengeluarkan sekret atau dahak dari saluran nafas dan mencegah retensi sekret yang dapat menyebabkan infeksi. Kayak misalnya kalau ada dahak dalam tubuh itu bisa menyebabkan infeksi, bisa jadi kayak misalnya tuberkulosis yang susah keluar gitu kan, itu bisa pasti ada bakteri dalam, jadi itu banyak infeksinya gitu. Lalu ada nafas dalam, teknik latihan pernapasan untuk meningkatkan kapasitas paru, memperbaiki ventilasi dan mencegah atelektasis. Tujuannya meningkatkan ekspansi paru-paru, meningkatkan oksigenasi, mencegah komplikasi seperti pneumonia atau atelektasis. Selanjutnya ada manfaat batuk efektif dan nafas dalam. Manfaatnya untuk batuk efektif itu mengeluarkan sekret dari saluran nafas secara efisien, meningkatkan kebersihan jalan nafas, mencegah retensi sekret yang dapat menimbulkan infeksi seperti pneumonia.
Lalu ada manfaat untuk batuk efektif adalah mengeluarkan sekret dari saluran nafas secara efisien, meningkatkan kebersihan dan nafas, mencegah retensi sekret yang dapat menimbulkan infeksi pneumonia. Jadi manfaatnya sama dalam keduanya. Ya. Sebenarnya aku bakal bagiin brosurnya ke ibu sama bapak. Boleh dibaca. Aku buka sesi tanya jawab. Kalau misalnya ibu sama bapak sama tetehnya mau nanya juga nggak apa-apa. Kalau ibu ini suka batuk malam ya, kalau dingin gitu, padahal orang suka batuk. Tapi kemarin ini udah lama juga, tapi belum lama nih masuk ke IGD dan terus kita cek juga. Tapi ini cuma alergi aja. Terus ibu dijelasin nggak ada alergi apa ya? Kayak misalnya batuk tuh bisa dari dingin. Iya. Dari dingin. Tapi ada. Itu nggak kuat, berkipas juga asli kuat. Oh nggak kuat. Kuat. Jadi kalau misalnya bobo nggak pakai kipas atau AC. Kalau misalnya pakai kipas pakai AC tuh jadi batuk gitu ya. Iya, tapi nggak ada yang nggak rasa sakit, nggak apa, biasa aja gitu, nggak ada yang dirasa. Kalau dingin nggak ada, biasa aja. Tapi ada dahak atau di dalamnya nggak? Ada dahak ya, Nggak sesak nafas juga. Berarti cuma batuk doang. Tapi ibu pernah coba buat tindakan melakukan batuk efektif belum ya? Nanti kita coba ya. Jadi pernah sih waktu itu ya, pernah beberapa kali dokter itu kata dokter enggak, ini mungkin ada apa. Sempat waktu itu sudah dokter bagus. Nggak ada apa-apa. Dan nggak bukan ada batu biasa, kata ibu malah Tapi ibu dapat tapi nggak tiap hari, Enggak ya. kadang ada. Tapi dapat Oh iya. Gitu ambrosol. Karena kalau ada makanan itu yang makanan seperti sulit-sulit apa sih kan kayak masak potong micin-micin gitu ya. Micin itu nggak ini suka nggak cocok. Nggak boleh. Karena nggak boleh kayak maka terasa kayak enak. Oh, kayak kalau misalnya makan yang ada itu aja jadi alerginya kamu gitu. Jadi langsung kayak batuk gitu. Tapi setelah itu pak biasa lagi nggak gitu. Nggak ada obatin juga sendiri gitu. Ya, cuma nggak berlarut nggak. Jadi ibunya kayak alerginya cuma ada tapi dia timbul nanti hilang sendiri. Paling biasanya sebelum sih kalau yang paling enak terus cara kesehatan kita terus kalau sudah batuknya dari paru atau gimana nggak ada bisa kita boleh juga bisa kemarin itu pusing kepalanya kenapa juga keliling ketika kalau nggak aja sebelah ya malam 3 kali karena itu puasa sering puasa nggak sahur terus di rumah juga kerjaan aktivitas terlalu berat ya jadi sering begadang mungkin kata dokter capean Ya di sana ibunya nggak makan habis puasa. terus lama di puasa selesai jam 10 mendak pukul amat tapi enggak itu langsung begitu terus dapat kembali rumah kembali semuanya masih dapat tidur juga ada maksudnya sakit dia yang dari itu bisa bagus itu. ya bagus hasilnya udah nggak dirawat pulang sebenarnya hasilnya bagus kan macamnya ya ini karena Puasa tapi nggak sahur. nggak sahur terus rasanya itu makanya apa tuh mungkin kali ya kayak apa sih lupa ya hijau apa kayak gimana masak masak Berarti ibu cuma berarti ibu harus menetapkan yang kayak misalnya dijauhi biar alerginya nggak timbul. Kayak misalnya nggak pakai kipas, juga pakai AC. pas kalau itu gimana dia masuk jalan-jalan kan nggak ada yang pada mau tuh Terus kipasnya itu. Nanti nggak pasang kipas ya di dalam ya.
terjun gak ada yang mau itu sama ibu karena panas. Nggak apa-apa, harus bisa apa sih mencegah gitu sebelum terjadi. Tapi sebentar ya mau langsung ini kalau ini. Terus kata dokternya gimana berat badannya bu? Semakin bertambah kalau tadi dikontrol ya, semakin bertambah karena ini mungkin tapi kenapa kok masuk ke pagi bagus tuh parunya. Yang dirasain kan ini enggak parunya itu kasarnya biasa aja. Iya. Biasa. Nafas juga biasa aja ya. Nafas juga biasa. Kan pernah dengar ibu yang tetangga itu katanya terus nafas itu kedengeran terus. Iya, bunyi atau iya bunyi. Tapi nggak kayak capek gitu ini. Berat gitu ya. Itu bisa disebut kayak misalnya dia kena pneumonia atau enggak dia punya penyakit tuberkulosis paru ya. Soalnya rata-rata yang punya tuberkulosis paru kayak gitu nafasnya. Terus karena dia punya banyak dahak yang ada penumpukan di dalam paru-parunya. Iya, jadi numpuk. Makanya kalau kita batuk, kenapa dokter selalu ngasih kayak misalnya buat mengejar dahak gitu, karena biar dahaknya keluar. Karena kalau misalnya dahaknya di dalam terus, dia bisa menginfeksi seluruh tubuh atau enggak menginfeksi saluran pernafasan kita. Biar tidak semakin parah, makanya dokter ngasih atau obat pengejar dahak. Sekarang parahin aja kalau masih ada. Setelah dokter tadi nggak bumi. Tadinya balik belakangin aja udah. Semua makan dikerokin udah hilang batuknya. Anak udah di rumah kali sekali minum terus sendiri udah bisa minum lagi. Kalau batuk dulu baru minum obat. Iya, tunggu datang dulu baru minum, nggak apa-apa. Lalu nggak batuk ngapain? Iya. Minum orang itu sehat loh. Jadi Air aja. baik kalau gitu kita bakal coba ngelakuin praktek batuk efektif ya. Ini juga udah termasuk nafas dalam. Jadi gini, kita tarik nafas selama 3 kali, tapi pas ditarik yang terakhir, yang ketiga kalinya itu kita batukan. Ya. Jadi gini, tarik nafas melalui mulut, melalui hidung, keluar lewat mulut, tarik nafas melalui hidung, keluar lewat mulut, tarik nafas melalui hidung, lalu batukan. Coba ya, barengan ya. Ayo bu. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Batukan. Ya gitu. Itu bisa. Itu kalau kita lakukan sehari bisa 3 kali ya lakukannya, karena biar dahaknya keluar dari tubuh kita, dari saluran nafas bawah. Karena kalau misalnya dahaknya udah keluar, nah kita nafas jadi lega, nggak berat nafasnya, nggak bakal munyi atau munyi lagi. Iya, iya berarti di tubuh dahaknya nggak banyak, gitu. Berarti nungguin kita orangnya, gitu. Tapi dokter kasih yang brosol biar mencegah aja, biar nggak ada di dalam paru. Benar bilang, udah lama tuh sama. Dikit udah lama. Oh, udah lama. Tapi masih ada obatnya. Kalau misal ada datang lagi nih alerginya, ibu disuruh obatnya. Ada. Paling kan kantorannya tuh sembuh sih. Oh, pakai tulangnya juga bisa. Iya, yang pakai ambrosol juga doanya udah. Ya. Ada pertanyaan lagi tidak? Baik, aku tutup ya. Terima kasih untuk ibu, bapak, sama tetehnya karena sudah mau mendengarkan penyuluhan aku, yaitu batuk efektif dan nafas dalam. Semoga ibu, bapak, sama tetehnya terhindar dari penyakit-penyakit yang mungkin bisa bikin apa ya, kayak misalnya penyakit-penyakit ya saluran pernapasan seperti tuberkulosis, pneumonia, gitu. Sebelum kita jauhin ya. Tuberkulosis itu kayak infeksi pada saluran pernapasan karena adanya dahak pada tubuh yang lumpuh. Kebanyakan. Iya. Jadi
di rumah sakit dia tuh punya ruangan khusus karena tuberkulosis itu ini menular melalui kalau misalnya kita batuk tapi nggak ditutup, nah kan ada tuh yang namanya cairan yang keluar dari mulut dan hidung. Nah habis itu kita salamin sama orang yang nggak ada penyakitnya, nah itu iya itu bisa menular. Makanya kenapa tuberkulosis itu sangat amat parah ya, dan kita harus bisa mencegahnya. Kayak merokok tuh tidak boleh, terus kayak misalnya alergi juga harus dijaga gitu, kayak misalnya jauhin timbul-timbulan alergi gitu, terus misalnya makan sembarangan juga ngaruh gitu. Jadi makanya tuberkulosis sangat parah. Kalau di rumah sakit tuh dia punya ruangan terkhusus karena dia tuh menular. Isolasi ya. Isolasi.